Björgvin, það lítur að ákveði léttir yfir þér núna. Já, mann er voða létt sem eftir annað leik. Þetta er voða fínt að vera komin í þess að úrsluta keppni sem planið var og þetta er aðeinslega að vinna og í svo hörku leik og í framhjöld á orðinu. Já, það gerist ekki skemmtilega. Þetta var almennlegt þórarblót núna hérna út í Katar. Já, já, þetta var hérna. Það var aðeinslega skemmtilega, aðeinslega skemmtilega og líka fullu og þeir eru góðir og bara skemmtilega handbolti og aðeinslega að klára. Ef þú værir núna heima á Íslandi, hvernig súrmat myndirðu fá þér? Já, ég vil bara alltaf að ég sá að góðu skafið, bara allt. Ég prófa líka sem við höfum ekki prófa. En hérna, svona rétt, hvernig fannst þér svona svolítið maður Egyptan í sækja? Þeir eru þetta annars svona góðir. Við erum að spila hörk ámbolta og öðru í sambolta erum mjög kvikir og öðru rosa fýtt og flottir sko. Þegar við segja, þegar við erum að með að nota um það, þá erum við okkur, þá erum við líka heldur góðir. Ég er bara að sýnda hvað við erum leik eða það er ekki bara Jó, við ætlum að þess að lifa oss í nokkrar mínútur og rótt með að ná svona taka allt eins og við getum ekki inn við náðum ekki að njóta þessa að vera að búta með því Frakklandi og ekki njóta að sigur þessum alls ekki við erum að njóta þess að hérna lifa þess að syngin og svo nota sjálfstöld til þess að leikur þarna fyrir næsta leik við erum undirbúið frambarlega við næsta leik Og hvað gerir þú til þess að svona ja, taka slóðið niður eftir þetta? Ég er bara að tala við fjölskyldum mína og hérna litlu bara mína Veistu það ekki?